Aber an mir seet Gott, O du, den Allmächtigen, ech sinn nëmmen e schwaachen Dénger, deierlech an hëlleflos. Aber ech gouf am Schutz vun denger Gnod a Gonscht groussgezunn, un der Broscht vun denger Baarmhäerzegkeet trainiert an am Schouss vun denger Léift a Guttheet opgezunn. O Här, esou aarm a bedierfteg ech och sinn, kennt dach jidder Bedierftegen zu Wuelstand. Duerch deng Mëtschgiewegkeet waren all déi Räich ouni deng Gonscht wierklech arm a verlooss sinn. O gëttlech Vorsehung, schenk mir d'Kraaft, des schwéier Laascht ze droen, a befëeg mech, dëst héchst Geschenk ze behüten. Well d'Gewalt vun de Prüfungen esou staark ass an de Stuerm vun de Schwieregkeeten esou wéi deet, dass all Bierg zu Stëbs zerfält an déi héchst Spëtz sech zum Näischt opléist. Du weess ganz genau, dass ech a mengem Häerz näischt aneres sichen wéi däi Gedenken an a menger Séil näischt aneres begier wéi deng Léift. Erhief mech fir deenen, déi dech garen hunn, ze déngen a looss mech Fir emmer dir ennerworf un denger Schwell wunnen. Du bass deen, dee garen huet, du bass den Här, dee reichhalteg beschenkt, Abdu'l-Bahá. O gëttlech Vorsehung, schenk mir d'Kraaft, dës schwéier Laascht ze droen, a befëeg mech, dëst héchst Geschenk ze behütten. Well d'Gewalt vun de Prüfungen esou staark ass an de Stuerm vun de Schwieregkeeten esou wéi deet, dass all Bierg zu Stëbs zerfält an déi héchst Spëtz sech zum Näischt opléist. Du weess ganz genau, dass ech a mengem Häerz näischt aneres si kann wéi däi Gedenken an a menger Séil näischt aneres begieren wéi deng Léift. Erhief mech fir deenen, déi dech garen hunn, ze déngen a looss mech fir ëmmer dir ënnerworf un denger Schwell wunnen. Du bass deen, dee garen huet, du bass den Här, dee räichhalteg beschenkt. Abdu'l-Bahá.